TIPRA Mothani khoroksa sengkrak takhuk Ranjan Debbarmani kwthang tongsak TIPRA Mothani sengkrak wngwi Bubgrani naharmung wansukmungrogno pirwi samung tangnagkha kami Tulashikhar AD Block Rajnagar Badala kami January talni thangnai dok salamrio langmani buduk chowi swngcharno yakarlangkha bothima bai nukhungo hik sajak sajla jotono sakha khamlaijak bini paithangni pandawo Asharam bari TIPRA Mothani wngwi chubaikha tei dofani maya ganang lukurogno mansak chubana kokosarkha Ranjan Debbarmani bihi tei TIPRA Mothani adongro खादुगो चिनि ताखौ खरकसा समय samung tangnai bo uila jefru buagra TIPRA Motha songsobo o songsoman hoten bo jono logiri tongo song palkhani samung khaliyo gai tini bo jono yakare mosungsani thangpaikha gai song amne jo sugya song bo song kaisa NGO song kun government ya haipana song tini bini paithak pandawo song chin TIPRA Mothani goi je mansak chuba phaikha ge abun logi phaiso phaikha chini takho kora song agutlani korabo phai piro phai chuba phaikha ge abono TIPRA hastini joto maya gna no koinai NGO thun parting thun korok mo hai family no chubai makai balaki jana hai proti anugot totiyei engka bo samung khaito man bisingo bo beramui Thwijak dan bini sabla khoroksa tongo saje khoroksa class 10 no engka boroni ko nong nukung to oro sung joton tabuk oro dara TIPRA Motha sar TIPRA thani ang koinai tebo phai chuba phaibedi tai ang obono sung news media te jadi focus kai mangkai to ang koinai engkai boni besarok khoroksa siksa khoroksa teno poritongo dikatakan bihirok engkai sung oro local class sung agotoni khorokni pheka engkai sung oro bongno tobo thangpuyang khani bagai thunani sa nangai osare khnarong bagai wansukei kombol rekha kangnai engkai tai guna kangsari katai sung cash thumlayei tabsuk jra 500 dari mangkha sung tebo besango aro local ni takhuk bukno bang koinai borok ni o je class 10 class 6 pornai no sung bahai kai continue borok hostel pornai tamo tam boni khoros nang jarawo bosro waisawani dress ro nango Asharam ro sung TIPRA Motha local ni thani bang koinai tang bai thangbo personality je personally babe jamamani subanai tai sini angkel bimol bobo yango je naikoli tongjakmani agini simino boto subabo engkai besango sraddo ini samaro saman dino ei english bekai krom di dinito 16 17 18 tariko bini sraddo mai engkai koyo saratri porani jara sini TIPRA Motha ni ngui tongai robo abo simia sung baithang sini TIPRA sar no hamjagai tongai ro no o nukhungo bo sung palkhanai phina bagai ang koyo asnani kole engkai tabuk sung sini je bukhok ba mukri te koinena sai kmajak ma ba sung motam khainai borok to jotono salsa asai khai to bo mathangai no sung jotono abo ekino lama haipra bo sang thanga ba engkai sung bo nini khakham deino sini bo khakham laijak no haipano sung wansugo bini samung ro kaham kai pai manthun engkai norok jate kaham kurung khai bini besango je sini social ni ritual samung othar bangla kai sraddo engkai kobore kate bujono no bujono ko kaham kurung khai manthun abor thana ishwar thani dei jaw asno hambai jar jagna kisa speed muskal se kisa energy kamu tong kokse engkai tini sini TIPRA Mothani takhuk Ranjan bo swngcharno yakarei thangmani ulo sung TIPRA Mothani enggai bini online service khenyan bagai sung tini oro bono subanani phalaika tei TIPRA Mothani borok tini ani bwsai thwithamai yagola ano suba suru phaikha tebo ani kwbangma tongfu ani bipod ani bwsai ani bwsai mani nang tambe pori renani ani bwsai nang tambe chari thinani noro na khaira ma suba suru